Welcome to the slingshot. Woohoo! For your safety, please keep your head back and hands on the handlebars at all times. Cabeza la fast. Cabeza la fast. All clear. Going up. Nice. But it's okay. It's not too much. Chicken sandwich, chicken sandwich, pior, rapaz. A pior parte é quando fica balançando parado. Vai ficar lá parado lá em cima balançando. Tá, mas me conta aí. A parte de cima.